Tia ta kmal ungil a ta er a sils el bla declare er ngii a president er a last year, e melekoi tia el White Ribbon Day. Sils el kirel a prevention er a violence against women me a mekekerei el ngalek. E dirrek el sebeched el uasei ng diak di el violence against women, e ng kuk diak di el redil a get abused, me a sechal te dirrek el ngar er ngii a redil abuse er tir me a. It goes both ways. E tiang a mle klou el problem er a sel beluulechad. E a Belau a ta a dirrek el ngar er ngii tia el problem. Ng kired el mo dmak el rokui, me bo e odak a rokui el uldesued me a rengud e merekong a ureor el kirel a telebengel aika kid el mekngit el omeruul. El rak a government er a Oreor a kuk mle take er a lead e merekong e kudmeklii tia el ureor el kirel a sils. For the next 16 days, ak kmal olengit a rebek el chad er a Belau el kib el mo dolasem el mo merrob er a tia kid el mekngit el omeruul me a redil me a remekekerei el ngalek me a dirrek el mo er a resechal. Kuk redil a abuse er a resechal. I hope e ng okiu tiang e kede mo tirke el meruul aika kid el mekngit el omeruul el telkib el omdasu e bo lolasem el change er a blekerdelir me a omerellir me a redil me a dirrek el redil kuk omerellir me a resechal. Okiu sei kid e merekong e kemam tia el ngar er a tkul a rael el melasem el promote er tia el uldasu el uasei bo dekakull e bo lungil omerellel me a ta me ta. Stop violence against women and children. White Ribbon Day. A di mle kudengei el mo ngar er ngii el tekoi, ak silubii er a se er a June, July. E mlo realize el tia me a klou el tekoi, e tia tekoi er a United Nation, e kid a chad er a United Nation, me kid el part er ngii. E kede protect er a rengeleked, me a redelad, me a resisters er kid, me a auntie er kid. It's all for women and children. E a tekoi sel dosaod e ng mo el mo diak doruul, e kede mo mesang el klalo. E lsekum ng diak domdasu er ngii, e kede rullii e diak dulesmeed. Ngike el mla mo kser er kid el berrot, ng diak dodengei el mo er a ulemengai. E tia el program a kumerang el uasei ng diak doruul er ngii el kora melutk er a kngtil a ta er a rechad. No, le kede di, kid a di telemall di betok a kngtil el rokui. E ngak me ng abusive a ngerek me ng, you know, alta ng diak kungelebed, ng di bebil a kuk tekoi el diak el kirek el mo. E ng mla mo kser ngak. Ng di the more I hear myself, ak kirek el stop. So that we do change by talking about it. It should be in the dialogue. E a lsekum kede mesaod er ngii e ng mo el mo diak. Me ng kmal ungil tekoi, le a lsekum diak dekmeklii, e a lsekum diak dekmeklii, e ng sebechel el mo el mo ta er a klebesei, e sel ki bla mriid. Me a lechub e ng di ak di, aki di tirke el ngar er a okeuid a rekrir, me a remekekerei, e diak a kmal mekekerei, e diak a kmal ngar er a deleuill, e kede di, we destroy each other. Me ng klou a ultutelel, a kumdasu me a klou a ultutelel. So it's not about who did this and who did what, e te mle abuse er kau, e te milekera. Me ng mle abuse er ngak a bechik el di olbedakl me ak dekengelii el ringel. Me ak oumera el uasei ng sebechel el mo diak el uaisei. Sebeched el mo diak el uaisei. And maybe a uchul e ng mle uaisei ngii el ulemes er a delal, a demal el uaisei er a delal. So it's something we need to talk about, e change, e kid a meruul e kede soad el diak douchais, me kede meruul me diak dolekoi, ng di de meruul e ng diak, di ua a rakt el smecher el medobech e di mo mart er ngii, e di mo lal e mo bediu me tobed el ikang, open er ngii, oliseuii, e mo a kar el oiang, mo mechubs, mo diak, mo diak. Sei kid a kumdasu. It's all about healing. It's not about accusing. It's not about pointing a finger. It's not about blaming. It's about how to heal the land. Mo, kede mo ta rengud el ta mo er a rechad. E dosuub el omes er a rengeleked, ta bul a rengalek, ng diak el dengel a sei, what did I do? Yeah, but one of the biggest problem with the little children, se lsekum kede tomellii, kede olbedii, me a lechub e kede oklii, e ng oumerang because of the egocentricity, sel selfishness er ngii, e ng oumerang el uasei. A rengalek, ng oumerang el uasei, I did something to cause this to happen. But if we do something good, e ng ungil a rengul e ng uasei, I did something good. So we wanna do more good, me a rengalek a mo feel good about themselves. El oumera el uasei, we did something really good. So it's called White Ribbon Day. I don't know. There's pink ribbon, there's red ribbon, there's a yellow ribbon, and this is white ribbon. And a kumes a ikal ikang, e ng ngar er ngii a red, e a red a mental health, ng uaisei. E a white a white ribbon. E most of the mental health are caused by abuse. Le ng mo medechel e meketkat e mo meringel e ng dulii a ng mo kebelung a bdelul. Ak kmal omes a sei, aika el mera el ulekrael. So, I'm very happy to be part of this program. Me a next year kede lmuut el mei, me bo betok a rechad el mei, e te mo medengei el uasei ng diak el mekngit el tekoi me a lechub. Okay, me a ungil el sils, mo er tirke el mo er ngii a techellir el omes er tia el program. E kemam a chad er a Koror State, el ngar tia el help el support er tia kid el mla mo ulterekokl el November 25th, el mo kede mo mengull er ngii el sils el kirel a violence el toward women and children. E tia a kora ketengam el meruul er ngii, me aki kmal ousbech a ngeso er a rokui el chad er a Belau, ngii di el chad el ngar er a Belau el di mo remember tia kid el sils el uaseng el kmal okedeldaol el sils el kirel tia kid el defense er ngii er a earlier el kirel a violence against women me a rengalek. E ng, I know el uaseng a lebebil er a taem e ng kora berrotel aika kid el teletael, e ng di uchul me kede ngar tia el diak de kora, aika kede ngar tia el osiik a uchul e morrenges el mo er a rengeasek me a remeklou el chad me ng a ta er a klebesei e ng ngosuterir a derestang me a diak el di derestang a rechad er a beluu er a Belau. Me kemam a di ngar tia el employee er a Koror State e kora omuchel me aki di kmal olengit a klaingeseu er a rechad er a beluu me ng di bo el ngii di el help er kemam el spread the news el kirel tia kid el sils el kirel a White Ribbon Day. Me sulang. Me a rechad el kmal saul el donate el kirel tia el ureor el doruul er ngii. E a rechad er a Koror State a oldubech er ngii e kmal oureng a sulir a rebek el chad el doruul. Kmal mesaul. A violence against women, e te molem er a domiu. E kid a kmal di tia el domiu. Sulang. Kelebengelebed a rengalek, me a kelebengelebed a remasech er kemiu. Obai me a masech er kemiu, mengelebed er kemiu. Peace. Aika kid a sign me ng kmal di oibii, e mo medengei el uase kede ng kired el mengelebed er a rebechid me a rengeleked. Mo mengedecheduch er tir el olab a ungil cheldecheduch. Ua ki A campaign against a rechad el abuse er a redil, a rengalek el redil me a remekekerei el ngalek. E ng kmal mla mo klou a beluad me telkib el ngeasek a ua ikei. Ua kid e soam a olengit a support. Me ng ngar er ngii el sebechem el support e di mseusemlak. Oi. Hey, come on, everybody, happy White Ribbon Day. Protect the women and children. Come on, let's enjoy the White Ribbon Day. Support us. Protect the children, stop the violence. Protect the children, stop the violence. Happy White Ribbon Day. Uaisei, ungil el sils e ngak a Ivan Lesam er a Koror State. Ngak a kuk coordinate er sel division er a youth er a Koror State Government. El sils e ng White Ribbon Day. White Ribbon Day a ki kora campaign el to end the violence against women and children. Tiang a ketengel el mo er ngii er sel beluu er a Belau. E kemam el buik er Oreor a kora ngiluu a initiative e kora mo dmak el rokui el meruul el sils el November 25th. Tia kid sel sils el mle declare er ngii el proclamation er ngii a President Toribiong el mo White Ribbon Day, dirrek el uldimukl er sei a UN Day, sel General Assembly er a UN Day a dirrek el mle declare a November 25th el White Ribbon Day, sei kid el to end violence against women and children. So, el sils e ki kora di campaign el kirel sei for the first time, sel beluu er a Belau me a especially beluu er Oreor, me a lsekum kom kora chad el mo, sei, me a tia el mesa tiang e kau klatk el uasei, the minimize sei kid el violence el against women and children, or let's help each other to stop that violence, me aike kid el kora issues el kirel a redil me a mekekerei el ngalek. Kmal mesulang. Me a ungil sils el mer kid el rokui el chad er a beluu er Oreor, te mo er ngii el chad el kiei er a beluu er Oreor. El chelecha el ongeim el ureor e kede mo ua dobodo er kid a ureor el tirka el ngeasek el beikel a beluu er Oreor, el oureor er a kabelment er Oreor, el tir a kilengei e volunteer el mo mengedmokl er tia kid el White Ribbon Day celebration. Ak mo celebration le ng kede celebrate er a sils el kid a rechad el rokui el kiei er a beluu er Oreor, te nguu ngike el telungalek el ngar er a chelsel a beluu er Oreor. El bo domelechesuar a teletael el ngar er ngii er chelecha el taem el diak lungil el domes er ngii el olemolem. Ng di ngka el tia el longetmokl er ngii tirka el buik a klou a ultutelel el bo domelechesuar er ngii el uaseng kede mocha soiseb er a tekoi el kired el mo dmak el rokui e kongei el uase kede mo kaingeseu el kudmeklii a mekeskesed. A problem a dechelebangel er ngii el kirir a re abused el redil, a rengalek el mekedkedal ngar er ngii er a diak di el beluulechad el rokir me a beluad er Belau, te kuk ngii a chelsel a beluu er Oreor. E a lak el kid a mechelii el mo melechesuar er ngii, e bo dedak el rokui, dodektak aike el rokui a uldesued me a rengud e de kaingeseu er a delongeled el otebedii tia el problem el bo dechelebangel er ngii e accept er ngii. Ng diak el sebeched el mechelii a ureor a lak de accept el uaseng tiang a ngar er ngii er a chelsel a beluad. Ng diak el beot el tekoi, ng meringel el tekoi. Le ng ua de kora telkib el mekngit er a siukang er kid a bo dolecholt a ua kid el tekoi er a delengcheklel. Ng di klou a ultutelel el kmal kulturk er a rechad el rokui e kudersii el mer kid me bo domdasu er ngii a sei. Sel dolemolem el melekedek er ngii. E sei a problem a merael el mo klou. Me a kumerang el uasei chelecha el taem, e ng mla mo taem el debekengei a chesmered, e diak di le bo er tirke el redil el tir a mla mo keikeng er tia el teletael. Me a mo er kemiu a remekekerei el ngalek, me a remeklou el medengei el uaseng a omekekerei e kom mlo soiseb er a chelsel tia el tekoi. Ng mla mo kired el kauchais er a delongeled. Ng diak dekauteloid, kede bai nguu a dekedekel. Oi, nguu a dekedekel e melekoi e mo mesaod er ngii. E kaingeseu er a delongeled. Me a tekoi el bla lekedmeklii tirka el ngeasek el oureor er a State and Cultural Affair er a kabelment er Oreor a bo kumtechei er kid el rokui e doureng a sulir. Te mekekerei el chad el mla mo melechesuar el uaseng, e tirka el buik a dirrek el bechiil, el kulmuchel a bechilir me a delengcheklir. E taem el nguu el ochekngii me ng bo dodengelii el uasei, bo dodengelii el uasei a lak denguu a telbakes er ngii, e ng diak bo dosebeched el lomelemii el tekoi. Me ng diak el beot el tekoi, ng di lak debechelii, e ng diak el sebeched el mo chelebangel er ngii. Me ng kede ngeltengat el ng president er kid a mle declare er ngii, proclaim, okiu a proclamation er ngii el chelecha el sils e kid a ua de celebrate er ngii. Ua de, ng sils el dedicated el kirel sei kid el tekoi. Tiang a ulemuchel tia el mlo merek el rak, ng di tirka el mekekerei el chad el okiu a director er tir a Mister Scott Yano me a Miss David Toribiong a mlo dmak el uasei ka me denguu a domakes el kirel a ungil el klengar. Me a kumerang el uaseng a bla lebechelii a kirel a ungil klengar. El klengar el lak desa er chelechang, kede mo omes er ngii er a klukuk er kid el mo lokiu a rengeleked, el mo omuchel a delengcheklir, e mo ungil el omekerreu er a rengelekir. Me kid a resechal a mo ungil el omekerreu e betik a rengud er a rebechil. E sei kid a mle milechelii tia el problem er a beluu er a Canada. E mla omerk er ngii er a beluu er a beluulechad, e locha e ng kmal kekerei el beluu er a Belau, e kede mla nguu sei kid el problem el nguu el me ochekngii, e a lak debechelii, e ng diak el sebeched el ngoreakl el mo er a ta er a daob. Me ng okiu tia el techall, e a kumtechei er kid e doureng a sulir tirke kid el mekekerei el chad el mla mechelii a ureor, e a kulturk er kid el rokui, e bo dedak, e dolemolem er ngii. El lak di klungioled er chelechang, ng mo klungioled er a klukuk, klukuk me a rengeleked, sel telecherol el mera. E kmal ungil sils el mo er a rokui el chad, me a rokui el telungalek el kiei er a beluu.